Dawqdaq-eu sanqbof 22 deuvzaq 6 bae lawr. Aqkaq-eu pawdzer haeq laer boftaq-euq mae. Zaq-anr daefjeq daefkawv maeqnaeq-awq. Aqyawf-euq zir jir ngae keuvni maqngaer ler-a laer boftaq. Iqnan nar, mirnan ghaqdaef mirnae lawr, ghaqdaef haeq car keuvlar mirnae iqnan nar, zaq-anr bae tafler-awr nae ghaq teulof yawgeuf lar ma. Iqnan zaq-anr tafler-eu nga laer-aq, zaq-anr maeq-eu maqngeur. Aerkhawf ni zaq-anr tafler-eu garkawv aqma aqda deuq-anr bae maeq-eu jeq pyeuf ma nar lawr. Teumirnae, iqnan aqma aqda pyeuf-eu aqma aqduimaf-aq zaq-anr aqjox cu-eu aqjox haw-eu, Miqyaer aqjox haw nga zaqdeuq-anr, Yeqsur Kali zaqdeuq-anr aqjox haw nga, hawr nae aqdui Kalizaq zaqdeuq-anr bae aqjox ya haw nga laer lawr. Aqduimaf ghaq jawrgeuf lar kar-eu lawr. Yawhuiq huiq laer garkawv smq kawv taq-awr nae, tiqkawv lafkhoer ghawqmya kawv anr le-a lawr. Teumirnae, iqnan aqgar hmq-anr kawr leur-a lawr, ကျွန်ฝึกเด็กในทางที่เขาควรจะเดิน laer nga. Aqduimaf zaq-anr bae yawqha can-eu garma kanr, maq can taq-eu garma kanr bae maeqnaeq-awq laer gar tafler naeq lawr. Iqnan aqduimaf zaq-anr maeq-eu zaq cu-eu arnar beu, yawqghaq nav-eu zaq jawr ma nae, maqjawr deuq-awq tiqnan jawr le nga nae, teumirnae, iqnan aqduimaf zaq huiqlar ngae aqgeu kanr bi can paq nga. Zaq tsawrkhav khavlar ngae aqgeu kanr bi ir paq nga. Aqgeu kanr bi can aqgeu kanr bi ir-a khoer-aq, yawtsaq yawdawr paw bidaef-eu lor, maqngeur nar gardanr maqtsoeq paw bidaef-eu lor, aqdzawq argan gan gan-aer bidaef lor, ngeur nar aqma aqda aerdawq narhaq narhaq bidaef le lor laer gar deuq ir-eu. Mir iqnan aqdui aqma aqda pyeuf-eu yawqghaq navluf arma zaq-anr bae teulof-aer yamaeq naeq nga. Ngaq zaq aqgeu kanr bi can le, ngaq zaq aqgeu kanr bi ir le laer lawr. Teumirnae aqjox janr nae-eu zaq yawqha can garma kanr aqgeu kanr tsaq nga laer cannya ni aqdui maeqmaeq naeq nmr lawr. Tiv, เด็กสำคัญอย่างไร Zaq aryaer aqjox huiqlar lawr. Nawmaf-anr zaq aryaer aqjox huiq-a? Zaq aryaer huiq mae-aq? Maqhuiq nawr maqbaw taq paq laer lawr. Lawr, zaq aryaer aqjox huiq nga laer nar, nyiqshawr taef ngar mawf-ar ngae aqma aqda bymr cu le laer noeqma noeqma puq taq paq yawqghaq nav lawr baw taq paq lawr. Lawr, arma aqjeq mirnae nar, huiqlar, arghaq khavlar nar mrnya lar-eu cawba nya lar-eu mirnae arma aqdui iqnan tiqnan aqdui mawf-ar ngae aqdui-ir bi lavsav aqdui-ir bi cawba-eu laer arma, yawqghaq navluf tawr noeqma-awr nae zaq baw taq-euq zaq cu taq-euq mae. Teumirnae iqnan aqduimaf-euq daefzir lafkhoer zaq aryaer aqjox huiqlar laer nar, zaq taq yawqghaq navluf-eu gharduq noeqtmq juq duq noeqmaf-eu duq pyeuf-euq mae nar. Lawr lawr, teumirnae zaq arma aryaer aqjox huiqlar laer nar aqduimaf Sanqpaq Miqyaer maqngeur nar Aqda Miqyaer haw-eu dzerdzaq nae haw kar-euq, ดูจากมุมมองของพระเจ้าพระบิดา lawr. ในปฐมกาลบทที่ 21 ข้อที่ 12 Ardanqbae-eu sanqbof deuvma 21 deuvzaq 12-anr bae, Aqda Miqyaer zaqdeuq aqjox haw nga laer lawr heugar deuq-anr bae, Aqbyaqhaq-euq nymrsanr jir garkawv boftaq nga. Aqbyaqhaq-euq nymrsanr jir maqhuiq hawr ni maqnyir garkawv lawr. Mawrhuiq mawrnyir maqngeur le. Lawr, maqhuiq hawr ni maqnyir. Sanqpaq Miqyaer nae Aqbyaqhaq-anr bae, ngar nawq-eu nae oeqpaq oeqma maqngeur nar, arjeuq arca bibae lar ma laer aernaeq-euq khoer, tsawrmawq mawq-ir Aqbyaqhaq 100 khof byanlar-awr nae, saqlar ghawqmya khof tsawrmawq mawq-ir-eu zaq baw aryaq jir khawf zaq maqdaef ler-a. Teumirnae saqlar nae Aqbyaqhaq-anr bae maeqbawq bawq-awr nae, aqyawf Aqbyaqhaq-euq zaqkhav cu taq-euq aqbur tiq ghaq bisheuq-ir-euq, aqbur tiq ghaq lawr, haw-ir kar-eu lawr, aqbur ghaq arjeq laer kur nga laer lawr. 21, deuvzaq 12 nae lawr, deuvzaq 12 nae laftav paw guiqguir le nga, aer-awq, ghoeq laer guiqguir ya lar nga, aer-awq 12 taef-aer gui ma. Aerkhawf, Aqbyaqhaq-anr Miqyaer aernaeq-eu, Nawqli Irsaqmeqlar hawr-eu nawq-euq zaqkhav Haqgaqlar gharduq taqnoeq shaq laer nga. Saqlar kharaer-eu lof-aer geuf-awq. Aqjeq mirnae aernar, ngaq nae nawq-anr sarjax biftaq-euq nawq-euq zaq nawq-euq uvdeuq-aq, ircav ov nae jeuqle uvle taef-a laer. Haqgaqlar laer kur teu-aq, Aqbyaqhaq-euq zaqkhav-anr lawr, zaqkhav. Zurngae zir nar, yawqghaq navluf zaqkhav cu mirnae-awr, zaqkhav cu taq nga. Aer-awq Saqlar laer Aqbyaqhaq-euq miqzaq teughaq zaq maqbaw nya nga, tawr maqbaw-aer-awq ni lawr. Teumirnae Haqgaqlar teughaq-anr bae bawq-awr, Aqbyaqhaq nae bawq-awr nae, Aqbyaqhaq-anr bi danqdzaq-anr nga, maqnyir bi geuf-ar nga. Maqnyir geuflar-awr nae, maqnyir geuf-ar taf nar, Haqgaqlar teughaq zaq aqnyir piler-awr nae, zaq daefle ngaq nar lawr. Aqyawf-anr bae aqjeq laer kur nga laer nar, Irsaqmeqlar laer myanrnaeq-euq. Haqgaqlar aqyawf-euq zaqkhav or nae daefle nga li teu li lawr. Teumirnae tiqghae ghae nar, Saqlar aqnyir piler-awr nae zaq tiq ghaq ciq ngaq nar, Ircav laer kur teughaq lawr, ciq nga. Teumirnae tiqnan keuv-anr ngae, Irsaqmeqlar hawrni Ircav aqmuiq muiq-a jeq lawr. Aqmuiq muiq gar hawnar beu, Haqgaqlar aqli Irsaqmeqlar teughaq ter daefle mir teughaq aqyuif nga nae lawr. Aqyawf aqli Ircav bae lavkaev jeq nga lawr. Yaeqbawq saerlu-aer janr-eu jeq nga lawr, diq-eu jeq nga lawr lawr. Khoergar yamawr ngae, Saqlar aqlaer noeq-aer, maqgeuf nya nga teu nya ma zaq laer-a. Jeq mirnae aqyawf zaq daefle aqyawf zaq kev baw dzeur-euq mirnae aqyawf lawr nuima huiqlar sarpawr ngaq zaq jawr ma. Teu nya ma bijawr nar, ngaqli-eu jeqbir par huiqdzaq-aer ghae nga siq laer lawr. Ngaqli-eu jeqbir ngaqli ov jeq khoer par cae geuflar laer ghae nga laer. Teumirnae Aqbyaqhaq jawrgar le-awr nae Aqbyaqhaq-anr bae tov-aer nae, Haqgaqlar hawrni Irsaqmeqlar teu nya ma zaq taedzae-awq laer, taedzae-awq gartaq par bijawr lawr laer naeq-a ma. Teumirnae Aqbyaqhaq nar noeqshaq nga nar, aqjeq mirnae teu-aq aqyawf miqzaq aqyawf zaq mirnae lawr bijawr paq nga laer, Sanqpaq Miqyaer guiqlanq shar-eu, Sanqpaq Miqyaer tov-aer naeq-eu mae. Taqnoeq shar, teu nya ma gharduq maqnoeq shaq-awq-ar. Saqlar aqjox-aer nar aqjox mrnaeq-awq laer lawr. Saqlar nuima taqjaer janrnaeq-awq laer, aqjeq mirnae nga laer nar, teu nya ma zaq gharduq aqyawf nae laeqhmq lavsav taq-euq ma laer naeq mae nar Miqyaer lawr. Teumirnae aqnyaf ma zaq-anr taedov-awr nae yawqgar yawq bijawr-ir-euq mae. Nawq-eu zaq jeuqle ovle taef-aer aer ghaq, Ircav lafov nae jeuqle ovle taef-a laer naeq-eu. Nar Miqyaer zaqdeuq-anr aqjox haw nga laer nar, arma Miqyaer-aq tsawrhaqzaq jeq-aer haw maqngeur nga. Aer-awq aqyawf haw-aer yawqjeq nav Sanqpaq Miqyaer nae lavsav taq-awr Miqyaer nuima tsaqni bipyeuf ler-eu ma laer aqyawf haw taq nga. Aer-awq tsawrhaqzaq aqjox haw nga nar maqgeuf nya nga nar, jeqbir pyaer geuf lar nga laer haw-eu mae. Aer-awq Miqyaer nar tov maqhaw-a lawr. Aer-awq ni Miqyaer yawmuiq jeq-aer haw-eu mae. Hawr ni, aqjeq-anr ngar nar, tiq lafkhoer-eu tiq nar Miqyaer, aerma tsawrhaqzaq-anr haw maqdur ler-eu hawr ni, tiq lafkhoer-eu nyiq nar lawr, muimawr lawr, dov caf muimawr kawq bae Yeqsur Kali lawr. Sanqpaq Yeqsur zaqdeuq-anr aqjox haw nga laer nar, พระธรรมลูกา บทที่ 18 ข้อที่ 15 ถึง 17. Lurkaf sanqbof deuvma 18 deuv-aq 17-anr nae, 15-anr nae 17-ir bae, Sanqpaq Yeqsur zaqdeuq aqjox haw nga laer nar, tiqnan keuv-aer ngae, zaqdeuq uiq-aer Sanqpaq Yeqsur jawrgar lar-eu mae. Ngar Jarlif maqpar gui-ir ma lawr, aer tov jav ma. Zaq uiq-aer Sanqpaq Yeqsur gar lar lar-aer, Sanqpaq Yeqsur bae bi banq gha lar-eu mae. Ghawqmya ghaq lawr. Nar Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr deuq tov-aer nae, zaqlanr deuq Yeqsur-euq dawqpae saqlar, zaqlanr deuq bar gardzer baw dzaw-ir-awq, taqsuf saqlar laer aernaeq-eu. Sanqpaq Yeqsur khoerdeuq bae, zaqlanr deuq bae tov-aer naeq-eu mae. Nawmaf tov taq-aer laer aernaeq-eu mae. Zaq yawqghaq nav ngar jawrgar bi lar-awq. Aqjeq mirnae nga laer nar, teulof ghae zaqdeuq-aq, Miqyaer uvlanr lafkhoer jawrluf-eu mae laer aernaeq. Miqyaer lafkhoer jawrluf mae laer. Teumirnae iqnan aqduimaf zaq-anr bae maeqnaeq tsovnaeq ngae, iqnan ma aqduimaf zaq cu ngae, arma zaq aqgeu kanr canpaq nga laer yawmuiq-aer haw-awr nae, zaq-anr bae yawmuiq-aer ya cu naeq. Sanqpaq Yeqsur aernaeq mawf-eu jeq-aq, yawtir tir-aer ngae nae Miqyaer garkawv zaq-anr yamaeq naeq-a. Yawtir tir-aer ngae nae Miqyaer garkawv zaq-anr bae yamaeq ya tsovnaeq-awr, Miqyaer dawqkawq khoer zaq uqduq-ir nmr-anr yadawv-anr naeq-a laer-eu. Zaq uqduq-ir nmr bae lawr. Morseq-eu, aqma Morseq-aer cu-eu lawr, aqduimaf yawqnan siqnya mae. Daefle-eu tiqnan nae bala, daefle-eu arma tiqhaeq-aer nae kof khof-eu keuvni, aqyawf-euq aqma nae aqyawf-anr cu naeq-awr, Miqyaer-anr gaq-eu garkawv, Miqyaer-euq dawqkawq, Irsaqleqlav tsawrhaq, Miqyaer tsawrhaq-anr ya kakhof garkawv khoer maeqnaeq tsovnaeq taq khoer-aq, aqyawf huiqlar khawf tiqjawr-ir maqngaer-a laer-eu. Tiqjawr maqngaer-a. Teumirnae Irsaqleqlav tsawrhaq-anr bae aqyawf sheuqdov-aq ler-euq mae. Aer teu aqjeq mirnae nga aernar, yawtir tir ngae nae maeqnaeq-euq mirnae, aqyawf aqma aqcoer dawr-eu aqma pyeufler-awr nae, Morseq-anr ghae maqcu lawnmr-aq, Morseq maqsiq nya. Aqjeq mirnae sanqpaq-euq lanr daefler-euq mirnae, aqma sanqpaq-euq zaq pyeufler-eu mirnae, aqyawf aqjox daef-eu aqyawf aqjox mr khoer dawqtawvluf sanqpaq-euq zaq, sanqpaq-euq aqbur maeqnaeq tsovnaeq nga. Lawr, sanqpaq aqbur maeqnaeq tsovnaeq nga. Teumirnae Miqyaer-anr bae gaq-eu, yawqha tsawrjeuq-anr bae gaq-eu garkawv-aq maqpar siqnya-eu mae. Aerkhawf ni Miqyaer nae laeqhmq taq-eu jeq yawqjeq navluf, aqma Miqyaer nuima tsaqni pyeufler-eu baqdanae, aqyawf-euq Miqyaer-euq dawqkawq yawtir tir ngae nae yagaq-awr nae noeqtaq taq-eu khoer huiqlar ngae khawf tiqjawr-iq maqngae-a. Teumirnae iqnan aqduimaf zaq pyeuf-eu deuq, aqma yawqha-euq aqma aqda pyeuf-eu deuq lawr zaq-anr bae yawmuiq paq-aer Miqyaer garkawv yamaeq naeq-eu nar, Miqyaer garkawv yadawv-anr naeq nga. Guiqlanq shar-eu jeq maeqnaeq, uqduq tanqnymr ir-eu sheuq maeqnaeq, aqma sheuq sheuq ir-eu yamaeq yatsovnaeq-eu mae. Aqma aqda pyeuf-eu deuq lawr. Teumirnae iqnan aqduimaf zaq yawr ngae nae Miqyaer garkawv maqmaeq naeq-eu taf nar, huiqlar ngae taef-aer maqmaeq naeq nya nga. Zaq ngae nae maqdzaw par naeq nar, huiqlar nae taef-aer maqdzaw par naeq nya laer-eu mae lawr. Teumirnae iqnan zaq pyeuf-eu yawtir tir ghae-eu deuq-anr nae aqma aqdui ardanq bae-awr nae, aqduimaf yawmuiq-aer yamaeq yatsovnaeq-awr Miqyaer garkawv yadawv-anr naeq-eu mae. Khoer nae tiq lafkhoer smr aqjeq-aer nga nar, murmawr kawq-anr kov tmr-eu pav, tsawrhaq yawqghaq navluf haw, aqma haw-eu jeq-anr lawr, aqma tsawrhaq yawqghaq navluf haw hawr nae Miqyaer haw maqdur ler nga. Tsawrhaq yawqghaq navluf aqjox haw nga laer nar, daefkeuv aqnaqkov kawqcar kawq-anr nga laer nga lawr. Tsawrhaqzaq yawqghaq navluf haw khoer maqdur ler nga. Zaqtaq nuishar pyaeq huiq nar gar yabi mr nga, oerjeq yabi janr nga, turlar kif lof yabi ghae nga laer haw nga. Myaq dzaeq-eu pav lawr, tiqdeuq navnav nar laer haw nga. Zaqtaq nuishar pyaeq tsawr mirkhanq-eu danzar laer lawr, aqma mirkhanq danzar pyeuf-eu mae laer haw mae laer. Mir iqnan aqduimaf zaq pyeuf-eu deuq-anr bae, ur zaqtaq nuishar pyaeq huiqlar nar, gardanr bi tsoeq le, nuishar pyaeq huiqlar nar, aerdawq bi gaqler le laer haw-awr nae aqduimaf zaq pyeuf-eu deuq-anr bae yawmuiq-aer yacu naeq-eu, yawmuiq-aer yamaeq yatsovnaeq nga. Khoer ni oeq, murmawr kawq kharlicav nae, iqnan aqdui Kalizaq lafkhoer nae keuv yahaw nga zaq-anr bae, aqma, Kalizaq, Kali armur lafkhoer nae keuv zaq-anr bae aryaer taqhuiq-awr nae yahaw keuv nga. Aqjeq-aer yahaw nga nar, daefkeuv aqnaqkov kawq kharlicav laer lawr. Ur zaq nuishar pyaeq uqduq tanqnymr gharduq-a, zaqtaq nuishar pyaeq uqduq tanqnymr bae sheuqghae-eu aqyuif-euq tsu pyeuflar nya. Zaqtaq nuishar pyaeq gardanr tsoeq-eu aqma Kali armur bae gardanr tsoeq-eu aryaer huiq jeq tsawrhaq pyeuf-eu mae laer lawr. Teumirnae aqduimaf tov maqhaw mawr nya, tov maqhaw keuv nya taf nar, zaqdeuq-anr har-awr maqhaw haw nar aqma, ur zaq nar banq-anr laer-a laer lawr. Maqoer-eu ghaq, maqoer-eu ghaq laer haw maqhaw haw nar aqma, zaq keuvni Miqyaer garkawv maqsiq nya lar. Teumirnae iqnan aqduimaf Kalizaq armur laer jav nar yawqghaq nav-awq daeflar gui teu jav nga. Ngamaf daeflar gui, aqjeq mirnae daeflar gui teu jav nga laer nar, Miqyaer-euq dawqkawq teu aqyawfmaf-euq duq nmr bae maeq-anr naeq-eu, tsov-anr naeq-eu, aqyawfmaf bi noeqtaq-eu, bi noeq mawr taq gharduq lawr, maeqnaeq tsovnaeq jav-eu mae. Teumirnae arma har ghae nya gar nae Miqyaer-euq dawqkawq yabi dzaw mae. Iqnan aqdui-euq zaq lawr, Miqyaer-euq dawqkawq yabi dzaw mae. Yawtir tir ghae ngae nae lawr, Miqyaer-euq dawqkawq maqdzaw taf nar, Miqyaer-anr maqsiq nya. Arma, aqma taq-anr gaq khawf yawkhav maqsiq nya. Aqdawq dawq argan gan pawdzae ir mirnae lawr. Teumirnae Miqyaer-euq dawq yawmuiq-aer yamaeq yatsovnaeq-awr nae, aqdui-euq Kalizaq armur nae khawf aryaer yahaw huiq-eu mae. Arma aryaer haw huiq-eu nae, aqduimaf Miqyaer garkawv yawmuiq yamaeq naeq-euq mae. Khoer ni yawhuiq nyiq laqkaq tir sanq lawr. Nyiq, คริสตจักรควรฝึกเด็กในทางใด Kalizaq-euq armur zaq-anr bae aqgeu dzerdzaq-aer maeqnaeq nmr. Uqshawr mir-a nawmaf-anr, Kalizaq armur arnar, คริสตจักร nga lawr, Kalizaq pyeuf-eu yawqghaq navluf nga lawr, arma uqduq tanqnymr lafkhoer anr-eu yawqghaq navluf nga lawr. Iqnan aqduimaf-euq zaq-anr bae aqgeu dzerdzaq-aer maeqnaeq nmr. Maeqnaeq-eu tsovnaeq-eu laer khoer aqgeu dzerdzaq-anr bae daef maeqnaeq-awr, aqgeu dzerdzaq-anr bae garma lavdanr naeq-awr, aqyawfmaf bi can ghae paq nga laer maeqnaeq, maeqnaeq tsovnaeq-eu. Mir iqnan aqdui Kalizaq armur nae aqgeu dzerdzaq-anr bae maeqnaeq nmr laer nar, tiq, ทางด้านความเชื่อ lawr, nuijan-eu dzerdzaq-aer ya maeqnaeq. Nuijan, iqnan aqdui Kalizaq peuq Yeqsur Kali bae ya jan de, Yeqsur Kali bae ya ghoe de, uqduq tanqnymr bae ya aer de, nuijan-eu jan-eu baqdzae. พระธรรม 2 ทิโมธี บทที่ 3 ข้อที่ 15. 2 Tirmorseq yawhuiq 3 deuvzaq 15-anr bae, Tirmorseq-eu garkawv boftaq nga. Ghaqkhaer Pawrluv Tirmorseq-anr bae bofkeuv-eu garkawv lawr. Tirmorseq teughaq nar aqyawf tirtir-aer ngae nae aqyawf aqma aqda khoer Yeqsur Kali bae jan-eu Kali-euq zaq pyeuf-eu mirnae, yawf tirtir ngae nae Miqyaer-euq dawqkawq khawf ya dzaw-awr nae Yeqsur Kali-anr bae jan-eu garkawv khawf aqyawf aqma aqda nae maeqnaeq tsovnaeq taq-eu mirnae, siqnya siqnya mae laer mae. Tirmorseq teughaq nar ma. Teumirnae, iqnan aqduimaf-euq aqma aqda pyeuf-eu deuq iqnan aqdui-eu zaq-anr bae tov ya maeqnaeq nga nuijan garkawv. Kalizaq armur nae nuijan pawdzer yahawq keuv-aq Kalizaq deuq-anr bae lawr. Iqnan aqduimaf-eu zaq teu-aq, Yeqsur Kali-anr bae jan-eu zaq pyeuf-eu mirnae, Kali-euq zaq pyeuf-eu mirnae, Yeqsur lafkhoer jawr-eu lafkhoer daefle-euq zaq pyeuf-eu mirnae, Miqyaer garkawv yabi siqnya-eu mae. Miqyaer-euq garkawv Yeqsur Kali bae jan-eu jeq yabi ghovshaw-eu mae laer, noeqkeuv noeqmawr lafkhoer nuijan ya maeqnaeq. Nuijan aqjox maeqnaeq nmr maer nar, guiqlanq shar-eu, dawqtawq nymr sheuqsheuq ir-eu, Yeqsur Kali ya jan taq, aqduimaf mrmawr naeq-eu gharduq-aer, mrmawr naeq-eu, daefmawr naeq-eu, arma canmawr naeq-eu lawr, arma yawmaf bi dzawgeuf ni arma. Hawr ni dar-eu siq lar taq, Kali ya taq meuq nar ku nav taq lawr, yawtsaq yawdawr yawmuiq yawdzaq bawdzer dzaq-anr bae maeqnaeq tsovnaeq-eu aqdui Kali-euq zaq pyeuf-eu zaqdeuq-anr bae lawr. Kali-euq zaq pyeuf-eu zaqdeuq-anr bae yawtsaq yawdawr yawmuiq yawshawr bawdzer dzaq-anr bae ya maeqnaeq yadaef maeqnaeq-euq mae. Aertaq iqnan aqdui Kalizaq armur nae haw-eu dzerdzaq-anr bae lawr maeqnaeq tsovnaeq yaeq pyeuf-eu mae. Artaq สุภาษิต บทที่ 31 ข้อที่ 1 ถึง 9-awq. Dawqdaq sanqbof deuvma 31, deuvzaq 1-anr nae 9-anr keuvni lawr. Teumyav nar maqpar gui jeqsur nga lawr heu-aq ma. Heu-aq sanqpaq laqmoq lar-euq aqma nae aqyawf-anr maeqnaeq tsovnaeq-eu marjawv ni ghae-eu dawq mae. Nawr-aq, ngar gaq-euq ngaq-euq aqli marmar ni ghae-eu guiqlanq shar-awr, sharza taq aqli pyeuf-eu ma laer nga. Naeq gardeuv nar, sanqpaq-anr bae maeqnaeq tsovnaeq-eu lawr, garkawv boftaq nga. Zaq heughaq aqyawf aqma nae guiqlanq shar nae sharza taq-iq lawr, zaq maqdaef le nya jeq nga lawr, sharnoeq ghae-aer ma, maqbaw aqma pyeuf-eu jeq nga lawr. Mir aqyawf guiqlanq shar shar-aer, ghawqmyanrni guiqlanq shar nae sharza taq zaq. Teumirnae aqyawf tiqnan keuv-ar ngae-aq, aqyawf guiqlanq shar nae sharza-eu mirnae, Sanqpaq Miqyaer mae damq nga. Ngaq nae sharza nawq nae bif-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae nawr ha zmq mawf yaer zmq-awq laer Sanqpaq Miqyaer bifnaeq nga ni jawr, aqyawf tiqnan keuv-ar ngae huiqlar ngae tiqnan-aq, sanqpaq keuvler-aq aqli ghaq lawr, sanqpaq keuvler nga. Teumirnae iqnan aqduimaf, aqdui-euq zaq-anr bae, aqduimaf cu luf-eu aqduimaf jawr-eu zaq-anr bae, aqdui-euq zaq-anr bae yawmuiq-aer yawtsaq yawdawr garma kanr-anr yawmuiq yawdzaq dzoer-anr bae cannya ni, aqdui aqma aqda pyeuf-eu deuq lawr, yawmuiq-aer yamaeq naeq-eu jeq pyeuf-eu nga laer aqduimaf-anr maeqnaeq laf jeq pyeuf-eu nga. Hawr ni darkaq lavpya-aer, Miqyaer-euq gar mr dzerdzaq-anr bae maeqnaeq tsovnaeq-eu, partaq 1 ซามูเอล บทที่ 3, Saqmeuq lafsaq baq-eu sanqbof lawr, yawhuiq 3 bae, yawhuiq 3 ardanq bae gar nae aqtav tser gui geur ler ngae lawr, Saqmeuqlav jawrgar Miqyaer oe garkawv boftaq. Saqmeuqlav jawrgar oe Miqyaer oe-eu gar lawr. Erlir nae maeqnaeq tsovnaeq-eu lof-aer Sanqpaq Miqyaer-euq gar-anr Saqmeuqlav mrluf-eu arnan aryamq khoer yamq lafkhoer, Sanqpaq Miqyaer nae bi tsafgaq le-eu dawq-anr yawkhav-aer maqya gaq-aer, Sanqpaq Miqyaer nae panmaeq naeq-eu jeq-anr khawf yawkhav-aer maqya mawrni pyeuf-ir-euq mae laer boftaq nga deuq-aer mae. Guiqguiq-aer tiqbof bof lan mirnae maqpar gui coer coer nga lawr, ghawqmyanrni yagui nga. Aermawf naeq-aer jeq-aq, bisiq mawf-eu jeq-aq, zaq-anr bae Miqyaer-euq gar mr-eu dzerdzaq yamaeq naeq nga. Miqyaer-euq gar mr-eu, kavlar ca-ir lawr. Miqyaer gar mr-eu dzerdzaq-anr bae yamaeq naeq-awq. Mir iqnan aqduimaf-eu zaq daefle-eu yawtir tir-aer ngae nae, arma aqnur caw pyeuf-aer ngae kivni lawr. Aqma aqda maqda lar-eu kivni lawr. Aqma aqda pyeuf-eu deuq yadaef maeqnaeq yamr maeqnaeq jeq-aer Miqyaer gar mr gar tafler-awr nae lawr. Iqnan ngar, aqma aqda Kalizaq lafkhoer aqma aqda pyeuf-eu mirnae, Miqyaer gar tov-aer yamr nga. Aqdui-euq zaqkeuv Miqyaer gar mr nae yamaeq naeq nga, yadaef maeqnaeq nga, yasheuq maeqnaeq nga, yahaer taer naeq nga laer, hawr nae iqnan aqdui zaq-anr bae yawmuiq-aer yamaeq naeq. Miqyaer gar mr garkawv lawr. Aqma aqda mr nar ghaq, maqngeur nar zaq mr-ir nar ghaq laer haer-eu maqngeur lawr. Zaq taq zaq mr nar ghaq laer haer-eu navmaqtser, aqma aqda mr gar dzawgeuf nya nga. Aqma aqda mr gar lawr. Aqma aqda maqmr ni zaq-anr tae haer jawr nar, maqpyeuf ler nya nga jeq. Aqma nmr maqmr gar jawr haer nga dov laer lawr. Aqma yahawq dawr deuq keuv lof mae jeq, yahawq dawr, yahawq maqya dawr li bur ler nar, nawr dawr nga lawr laer par cae-a jeq lawr. Aqma Aqjeq mirnae, iqnan aqma aqda pyeuf-eu deuq ur zaqdeuq-anr bae uqduq tanqnymr-ir yaerdawq car dzawr-ir lawr, garnyae dzawr-ir lawr, Miqyaer gar mr-ir lawr laer haer naeq-aq, aqma aqda deuq maqir nar khawf heulof mae yaer zaqdeuq keuvler ma. Jeqhaer saef-aer nga la laer nuima paqpaer nga yaer nawr maqir aqyawf maqir gar nae laer lawr. Aqjeq mirnae, aqma aqda pyeuf-eu deuq baebaef yaq har-iq laer nga lawr, dzawgeuf ni yapyeuf naeq-a, dzawgeuf ni yamaeq naeq-a laer ma. Khoerni, ด้ามกลาดนตรีและกีฬา lawr. Iqnan zaq, iqnan aqduimaf-euq zaq, arma nya-eu khoer-aq, yawtir ngae nae maeqnaeq gar nae ir nga. Iqnan ngeur dzaeq ngeur dzaeq, aqkaqzaq-eu zaq ngeur dzaeq lawr, yawkhav maqnya nga. Dawqtiv tivtav meuq piano toeq-eu kawv dae teu lawr. Aqjeq mirnae nar, yawtir ngae nae daeflar bi dzaw dzaw-aer, arma, dawqtiv lafmuir maeq gar maqya dzaw mirnae lawr. Maqya dzaw mir-aer maqnya nga lawr. Iqnan aqduimaf gar jawr-eu ghawqmya ghaq, arma guirdeur-aer ghaq ni maqnya nga. Aqjeq mirnae nar, arhu ba aqpoeq ja lawr lawr garkawv taef-aer maeqnaeq-eu mirnae lawr. Tiq khof tser nyiq poeq ya lawr-a. Ya civ civ nar haqlof ya civ-a. Hawq piq law nar haqlof ya janr-a laer ha ngeur jaeq maeqnaeq-eu mirnae lawr. Khoer-eu ngeur maqsiq nya nga nar. Khoer siqnya taef nga. Khoer siqnya mirnae huiqlar gar Kalizaq pyeuflar khawf ni, khoer noeqtaq-awr nae, dawq tanqnymr tiq ghaq ir nar ghaq mae laer noeqtaq nga. Aqjeq mirnae khoer ghaq aqpoeq ja lawr tiq ghaq lawr nar ghaq mirnae lawr. Aqda lawr nar ghaq mirnae arma. Ngeur nar aqma lawr nar aqli tiq ghaq sheuqcawq-anr nae lawr-eu mae. Aqda jawr nar aqda ghaq lawr nar jir mae paeq ma zaq-aer arma tiqjeq maqjanr, aqjeq janr aqjeq mr laer khoer aqyawf maqjav-euq. Aqda lawr nar jir-eu mirnae arma. Mirnae, iqnan aqdui aqkaqzaq ngeur dzaeq Yeqsur Kali bae janlar-awr nae, Yeqsur-euq zaq pyeuflar khawf ni, khoer noeqtaq-eu mirnae, or, tiq nymr dawq-aer bae tiq ghaq ir nar mae la laer noeqtaq nga nar, yawshawr shawr-aer lawr. Arma, ngaqda bi ir, ngaqma bi ir-awq, maqngeur nar tiq ghaq ir nar ghaq, maqngeur nar tiq nymr nymr nan lafkhoer tov tae tiq ghaq, danzar tiq ghaq bi ir nar ghaq laer lawr. Tov noeqtaq lawr. Aqyuif deuq-awr lawr, iqnan aqduimaf-euq zaq heujeq binya mawfnya, heujeq binya mawfnya laer aqduimaf aqnymr-eu nanqshaev deuq-aq siqnya mae. Ngaqzaq heujeq bi dzawr mawfnya, ngaq heujeq bi mr mawfnya laer arma siqnya-eu mae. Aerkhawf ni, noeq-eu gar nae maqbi mr nar maqmr nya nga jeq nar. Arma, dawqtri teu-eu zaeq lawr, yawtir tir-aer ghae nyiq khof smr khof byan nar yabi dzaw nga jeq. Lawr, nyiq khof smr khof byan nar arma, iqnan toeq-eu kiqtar dae teu lawr. Arma, iqnan aqduimaf aqkaqzaq-eu dawq tanqnymr uqshoe dzaq dzeur-eu jeq-aer arma, dzeur aqnymr jawr-eu yawhuiq deuq-awq yawtir ngae nae maqya dzaw mir maqsiq nya mir maqmaeq nya nga nar. Lawr, maqsiq mir maqmaeq nya. Teumirnae aqduimaf har ghae nya gar nae, arma Miqyaer garkawv yamaeq naeq, arma kiqtar dawqtri garkawv yamaeq naeq, hawr ni dargaq seuqsaq-anr lawr dzaw-eu sawr-eu dzerdzaq-anr khawf yamaeq naeq-euq mae. Iqnan myaqdzaeq-eu tiqpav laer aer ghaq ni, iqnan arma danrtav jawr-eu deuq nar sanqbof yawkhav maqdzaw gor yar nae aer lawr. Arma mawr saq-anr mawr ho laer taef-aer dzaw mae-anr myaqdzaeq-eu tiqpav arma, miqyaer gurgur-aer bidzaw ni yamaeq naeq-euq lawr. Sanqbof yawtir tir ngae dzaw-awr dzaw gor laf nar, iqnymr saqpaq lafkhoer Jarlif dzaw-eu deuq-anr bae yawqngaef-ir bidzaw jav nga. Saqpaq dovnaeq dovnaeq-aer lawr. Saqpaq cawba naeq cawba naeq-aer arma, arma aqduimaf sanqbof bof-awr nae saqpaq bae shaq-anr ghae nar, arma, kar li-a lawr, kar li-a muiq-eu bifnaeq bifnaeq-aer bidzaw khoer jav nga. Iqnan aqduimaf aqkaqzaq beu ngeur dzaeq sanqbof dzaw-eu pawdzer par laejae khawf, Jarlif dzaw-eu pawdzer beu yawkhav maqlaejae-a lawr. Lawr, Jarlif dzaw pawdzer beu arma, saqpaq cawba khoer-aq Jarlif dzaw-ir deuq-a le-a lawr, Jarlif dzaw pawdzer arma. Teumirnae aqduimaf ghawqmya ghawqmya jeq aqdui zaq-anr bae yawmuiq dzerdzaq-aer yamaeq naeq yatsovnaeq-euq mae. Hawr-eu yawhuiq smr, laqkav lir saf-a lawr. ผู้ปกครองและพี่น้องจะมีส่วนฝึกเด็ก Aqma aqda maqngeur nar aqyuif aqnyir deuq tiqkawv lof gur-awr nae aqduimaf-euq zaq-anr bae yabae yatsovnaeq-a. Aqdui aqma aqda pyeuf-eu deuq taef-aer maqngeur. Arma aqma aqda pyeuf-eu deuq maeqnaeq taef-aer maqngeur, aqyuif aqnyir deuq keuv ya maeqnaeq nga laer. Aqjeq mirnae ngar nar aqma aqda pyeuf-eu deuq taef-aer maeqnaeq nar maqmaeq keuv nya-eu, maqnoeq mawr nya-eu, maqnoeq keuv nya-eu jav mirnae lawr. Aqyuif aqnyir deuq khawf laejae laejae-aer zaq-anr bae yamaeq yatsovnaeq-euq mae laer aer-eu mae. Khoermirnae aqma aqda hawr aqyuif aqnyir deuq pyeuf-eu deuq aqjox jawr nae zaq-anr bae maeqnaeq tsovnaeq nmr mae. Tiq, พ่อแม่เป็นผู้นำฝ่ายจิตวิญญาณให้กับลูกๆ laer nga. Aqma aqda pyeuf-eu deuq, zaqdeuq-anr bae, zaq-euq guiqlanq saq-anr bawdzer maeqnaeq tsovnaeq-eu saqlaq yageuf la laer lawr. Zaq-euq guiqlanq saq-anr bawdzer maeqnaeq tsovnaeq-eu saqlaq yageuf-aq, aqma aqda pyeuf-eu deuq nar arma. Teumirnae iqnan aqdui aqma aqda pyeuf-eu deuq yawqghaq navluf zaq-eu saqlaq maqngeur nar, aqdui aqbur aqli-eu kur pyeuf-eu nga. Kur pyeuf-eu saqlaq pyeuf-eu bae-aq, yawqha-euq zaq-anr bae yawqha lor siq-ir bae, yawqha kharnya jeq yamaeq naeq mae yaer kur pyeuf-eu deuq keuvni-a ma. Saqlaq pyeuf-eu deuq keuv, sanqbof dzawnymr, Jarlif dzawnymr sanr zaq oe-awr nae Jarlif dzaw le nar yawqha kharnya-eu teu yamaeq naeq-ir. Aer ma, yawqha nya jeq nanqshaev deuq-ir bifnaeq-eu laer nga lawr. Aqma nanqshaev deuq-ir bifnaeq-eu laer. Mir iqnan aqdui aqma aqda pyeuf-eu deuq zaq-eu kur, maqngeur nar zaq-eu saqlaq, yawqha zaq-eu saqlaq pyeuf mirnae, yawqha zaq jeq binya le, yawqha zaq jov bimr le, teu-aq nawq-anr jav nga tarbaq nawr kur geuf nae maeq-eu ghaq pyeuf mirnae-a ma. Jov bimr le, aqdzawq bi dzawq arganq-anr bi gan-aer lor, aerdawq bi gaq-aer lor, aerdawq maqbi gaq ler-eu lor. Aqma aqda deuq nae jav-eu nar tarbaq nar-a ma. Teumirnae, ngar kur pyeuf-eu mirnae ngaq-euq lor siq teu aqjeq bi dzaw nya paq nga. Aqdui aqma aqda pyeuf deuq yashar noeq nga. Yashar noeq nga. Aqjeq mirnae aqdui zaq khoer bi gan lar-eu, bi nya lar-eu gharduq lawr. พระไทโยค บทที่ 1 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 5 lawr. Yorbav-euq sanqbof yawhuiq 1 deuvzaq 1-anr nae 5-anr keuvni, teugar deuq-anr bae, naef saqdaq, Yorbav-anr bae naef saqdaq lawqhaw garkawv lawr. Aqduimaf ghawqmya pov yagaq dzeur maeq nae ma tmq maqgui-awq-anr ma, Yorbav-anr ghawqmya jeq naef saqdaq nae lawqhaw lawqhaw-aer lawr. Yeqsur Kali bae, Miqyaer bae jan khoer sardar zif-eu mirnae, Yeqsur, Miqyaer bae jan khoer nuima zifdan nya mirnae, arma aqjeq keuvle khawf maqpar lar mirnae naef saqdaq Miqyaer-anr bae aqnmr yar shar shar, aqkawq shar shar-aer, Yorbav-anr bae lawqhaw-ir-eu khoer lawr. Khoer boftaq. Iqnan aqma aqda pyeuf-eu aqduimaf yawqha zaq-anr bae daefjeq daefkawv, Miqyaer jan garkawv, Yeqsur Kali-anr tafler-awr nae, arma, Jarlif-anr tafler nae maeqnaeq tsovnaeq taq-eu taf nar, zaq nga nae maeqnaeq tsovnaeq taq taf nar, aqyawf huiqlar khawf, garma khoerkanr nae aqyawf maqpar-ir-a laer-eu mae. Uqshoe ba, ja, dawqdaq sanqbof deuvma 22 deuvzaq khof bae boftaq-eu lawr. Iqnan aqma aqda pyeuf-eu deuq yawqha zaq-eu kur, yawqha zaq-eu saqlaq pyeuf-eu baqdanae, yawqha zaq aqjox bi pyeuf mawf nya, huiqlar ngae yawqha zaq aqjox bi ghae mawf nya, huiqlar ngae Miqyaer bae jan zifdan bi ghae mawf mir-a, huiqlar ngae tiqnan Miqyaer-euq gar bimr mawf mir-a. Aernar, aqma aqda pyeuf-eu deuq yawmuiq-aer daefmaeq canmaeq mrmaeq naeq-eu aryaer huiq maeq nar lawr. Teumirnae aqma aqda pyeuf-eu deuq arma, mr paq shar paq-aer ghae-eu jeq khoer ghawqmya jav nga gardeuq bae arma. Nyiq, ให้ความร่วมมือหรือร่วมรับใช้กับคริสตจักรในพันธกิจเด่น lawr. Nuima keuv-awr nuima gu-awr arma, zaqdeuq naeq-aer uqduq tanqnymr lafkhoer gar mr-eu, gar mr taf-eu arma, iqnan aqma aqda pyeuf-eu deuq lawr gar mr taf-eu laer nar, ghawqmya gar arma, ghaqdaef keuv-a nar uqduq tanqnymr bae ghaqdaef caf-eu jav nga cawq nar arma, arma jeq mirnae nar, พันธกิจเด่น laer bipyeuf gharduq lawr, zaq-eu gar bipyeuf gharduq lawr, zaq-eu gar bae tafler-awr zaqdeuq bi dzaw siq-eu, zaqdeuq bi dzaw nya-eu jeq maeqnaeq tsovnaeq-eu ghawqmya jeq jav nga. Teugar iqnan aqdui aqma aqda deuq gmler gmler yamr, ya keuqler-eu jeq zaqdeuq naeq-aer ma, keuqler-eu, iqnan saqpaq lafkhoer khawf tser jav mae yawmaf arma, ghaqpaw caf-eu, ghaqmaev caf-eu, ghaqdaef caf-eu ghawqmya jeq jav nga. Yawmaf keuvni arma, ghawqmya gar khawf ni, uqduq tanqnymr ghawqmya gar khawf ni jav-eu mae. Ghaqpaw keuv-a nar, arma jawrnan nan, jawrnan nan lawr, jawrnan nan maqtaq lar-awq ni arma ghaqpaw keuvlar taf nar, aqma aqda deuq-anr tafler-awr nae, guiqlanq dawqmaeq-eu, aqma deuq, aqma nan keuv-a nar, saqlaq ma lar nae guiqlanq dawq maeq-a, khoerngae nan aqma nan nan arma, ghawqmya jeq jav nga. Nar khoerngae nan, zaqtaf dawrtaf jeq-awq jav nga nar cawq nar arma, arcuiv huiqlar-eu Kalizaq mur deuq nar arma, aqjeq mirnae nga laer nar, aqyawf jeq-anr aqyawf tafler-awr nae, aryaer bi taqhuiq gharduq lawr. Aqyawf jeq-anr aqyawf tafler-awr aryaer taqhuiq-awr nae bi dzawgeuf-eu, bi dzaw nya-eu, bi dzaw siq gharduq jav-a. Aqjeq mirnae iqnan aqduimaf zaq keuvni arma, zaq-euq พันธกิจ keuvni aqduimaf tafler tafler-aer zaq naeq-aer tiqkawv lof-aer mr-eu shar-eu, zaq naeq-aer tiqkawv lof-aer lavbyawq lavcaer-eu jeq, khoer khawf yabi jav nga nar. Teumirnae iqnan aqdui-euq zaq pyeuf ngae, aqdui-euq zaq naeq-aer jawr nar aqdui keuv zaq ya pyeuf naeq nga jeq bae arma zaq naeq-aer aqmuiq muiq naeq-eu lawr. Zaq naeq-aer aqmuiq ya muiq naeq nga jeq arma jeq mirnae nar, zaqnaeq-aer maqmuiq nya mirnae lawr, muiq muiq naeq zaqnaeq-aer lavbyawq lavcaer naeq-eu yabi jav-eu ma. เพราะในสนับสนุนปัจจัยที่จะไปต่อภารกิจของเด็ก lawr. Zaq-anr bae, zaq-eu gar tafler-awr nae aryaer huiq-eu jeq khoer aqduimaf aqma aqda pyeuf-eu tsawrkhav khav-eu deuq, tsawrkhav pyeuf-eu deuq yamr yashar naeq-eu, yabif naeq nga laer nga lawr, yabif naeq-eu maqngeur nar, aqkir taq-aer peuq-a daef nae คริสตจักรอย่างจริงจัง Kalizaq mur lafkhoer nae zaq-anr bae guiqlanq shar caw naeq-eu lawr. Yawqjawr nar-aq, aqjeq mirnae nar, uqshoe ba aer dzeur jeq-aer daef อนาคตของคริสตจักร laer mae lawr. Zaq nar Kalizaq mur-eu danzar, Kalizaq mur noeqtmq duq pyeuf-eu mae laer mirnae, iqnan aqdui aqma aqda pyeuf-eu deuq yawqjawr nar-aq, yawqha zaq-anr bae guiqlanq shar caw naeq-eu, aqma yawqha zaq-anr bae guiqlanq shar caw naeq-eu, Kalizaq mur lafkhoer nae uiqle-awr nae zaqdeuq-anr guiqlanq shar caw naeq-eu. Aer teu-aq, iqnan aqduimaf-euq zaq garma geufkanr bi can le laer iqnan aqduimaf arpyar daq-awr nae mr-eu shar-eu jeq pyeuf-eu mae. Mirnae iqnan aqdui Kalizaq pyeuf-eu deuq arma zaq garma geufkanr can-eu tsaq nga laer yawmuiq yamaeq yatsov naeq-eu mae lawr. Aqjeq mirnae nga nar, zaq aqkar nar uqduq tanqnymr lafkhoer-eu aryaer huiq-eu tsawrhaq pyeuf mirnae arma เด็กคืออนาคตของคริสตจักร เราต้องร่วมกันฝึกเด็กในทางที่เขาควรจะเดินไป laer-a. Teumirnae iqnan aqduimaf yawqghaq nav gmr ler-awr zaqdeuq garma geufkanr can-eu tsaq nga laer yamaeq naeq-euq mae. Lawr, iqnan Miqyaer-euq dawq-anr tafler nae teulof-aer ghaq bifnaeq mawf mir-a, aqyuif aqnyir deuq-anr bae arma. Mirnae nar, mirnan ghaq daef haeq car mirnae, zaq-aer bae tafler nae arma, aqma aqda pyeuf-eu deuq gar yawkhav yamr nga. Aryaer huiq-eu daefmaeq canmaeq naeq hae ter naeq-eu deuq aryaer yawhuiq nga nar, nawr maqir gar, nawr maqmr gar, zaq-anr taef haer, zaq-anr taef maeq nar, zaq yawkhav maqmr mawf-a, arma nuima par paer-a siq. Teumirnae mr maeqnaeq canmaeq naeq khoer-aq, aryaer yawhuiq mae laer naeq mawf mir-a lawr. Sanqpaq Miqyaer guiqlanq keuvluf-ur, yawqghaq zir le ngae aqduimaf tiqkawv lof-aer laejae laejae-aer arma, zaq-anr yawmuiq-aer cu kar-euq lawr. Miqyaer guiqlanq keuvluf-ur, tiqpov guiqlanq shar kar-eu mae lawr. Aqda Miqyaer-awr nawq-aer sheuq ma, guiqlanq ma iqnan nawq-eu dawq-anr ghoe-awr nae zaq-anr tafler-awr nae maeq-eu tsov-eu yawqdawq navluf yagaq-eu jeq-aer nuima lafkhoer noeqtaq-awr, noeq-eu bawdzer yawqha zaq-anr yawqha gur aqli-anr maeqnaeq tsovnaeq nya-eu, yawqha oeqpaq oeqma-anr maeqnaeq tsovnaeq nya-awr nae, Miqyaer nawq-eu garma khanr can ni aqyawfmaf aqma aqda pyeuf-eu deuq daefmaeq naeq canmaeq naeq mr maeqnaeq nya paq-aer, Sanqpaq Miqyaer nawr sheuqghae nae bosav naeq lawr. Yagaq-eu yawqghaq naeq-aer tav yagaq-eu taef-aer maqngeur noeqtaq-awr nae noeq-eu bawdzer daef davle ngae mrcaw sharcaw cancaw nya paq-awr, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer nawr yawqmaf lafkhoer jawr nae sheuqghae nae bosav naeq lawr. Dawqbae-awr nae arsaq kae nawr sheuqnaeq guiqlanq mir-a laer Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar ma. Miqyaer guiqlanq keuvluf-awr lawr, nymr sheuqghae deuq-anr yabi khof naeq ma lawr.